Alhou akisha tsani, alkha Ampeu no ado pesü tsüke, thulukeu ghenguno alkha Ampeu shikimthi, ina giuma sakeu, atsa piu, Reverend Kato, Executive Secretary, Center Staff lam la kimi, CLF la alkha Ampeu, ena pa gholam la kha kimi, aphu king la kami, nongu kümtsü lo akeu pesü tani. Akhem, akhelim khije hili, akibokthai li rogholuva keno nongu kümtsü kivani. Aghami, koi gha kimi, nongu shikimthi, nongu nihi tui ishi, ningu sasü tsüke, nimlo khishani. Ina izkhushi ena council la new sirainto, injona council kümtsü zkhushi ili igheno nongu la sülaino. Council lo kivi petha pesü nongu kümtsü tsani. Nikau, niu sha kheovi, hili hi ningu la fani. Iwono sha shikimthi. Niepa ye akuho, iwono kimiye chekemi, ena akuho ghenguno putho tsü chekemi pi paithi. Shi SBAK Kinto Mount la project akulo ghesü pa tsani, niu sha na pana, Vevekeu Art and Culture la, Ampeu sha keno. Ena toku ampe shakha omono SBAK Center ajukili veni shani. Ighono niu sha shikimthi. Pana kini council member kümtsü amlo kiri shani. Timi khije mission center la irikena atsa tipu chulono niu sha ghenguno akirin shitsana amlo kiri shani. Nimlo kito shua keu pesü hi ovla pilani. Niepa ye akuho milki kimiye chinga shikela ye area mi ghono kimiye chingeno e. Huli ishi khoche keno niepi shikhe RCC kulo ghi ithulu ke, hoku kikya bi enjoy ke, deshana ke, Eklavya Model Residential School, EMRS. Yo, wana ikhiche kini. Nire hi tu iku nya la kuma sai ke bi, nire nimlo la ka tsasa puzi chege, kemo nishim la be. Hili no nongu ithulu ke nimlo ke shai. Hiye noghami mopuno sümna mghanani. Ite Nagaland la EMRS akeu school lakhi mhia inso keu kavini. Result na ke panana agla cho matric result. Teaching faculty kümtsü ighono up to date. Ena tinga alona panau ighono akimja khoto ye sports. Tipu vejono sports iqapherüngu, ena ite ye aya khana sports akota shani. Atsa la kipetsü sports quota puna appointment shikulu kütsa se perai. Nye hiye shaye area la aspo kivi sho se pesü khevatsa. Hiye azpu ki kivi khepe khevatsa kepe. Ighono sim zkhushi shikimthi keu pesü sha tsani. Hito keu pesü sim yegla sosü tsiki. Adoption na aküküpüghü hipula jukhugha. Hipa dola kitla adoküpüghü keu sha kemo nye jukcho. Atsala hipu khelwa rimwa. Ishi kümsa, ningu ahoho do shive, eshene taghi akiniu, kitla küpütsa kepu ghi shingyo epi pea. Ena ishi new CLF president paghi bla tipi kemo, nishi kümsü jam, ka ningu hiya, abotsa küpütsani, ikemo, akütau no küpütsa kya ta kemo, new ES no pünna küpütsa inge, agam kümtsü, ka deputy akheme pina yo, epikeu khemna shive pina ningu, abotsa küpütsa ingemo, ES na gha mi ke ningu, kothalia thamo vena. Ningu kümtsü atsa pighen, kümtsü küpütsa veni ke pichi kümtsü ve puna, ikhave ke thiu küpütsa ne pia kemu timu, ka timu palak to veni, epini chi kümtsü rani. Azu SBPU koho kükami koho ekela kükami koho kena nye atsa piva. Eno tili no council kükümsü, eno ilüthü kükümsü ningu kupuzü cheni no tiye piva. Ighikemi nongu akichiu no chiluva. Chimla no aghi pünamu YouTube lo süpesü pa tsa inke, kimiye no YouTube no juluve no, ti küghave keu ye küghai de moveni. Küghave keu ye küghai de moveni. Ikemu tili hi atsa lakhi. Shekichile ghi, khokichile ghi keu tipau lo ishi lakhi shi pinchani. Ningu tili küpütsa keu lo kila, chighi saje, tsa küpütsa. Ike Shah Heso, paye ustola kauke, pana ye Shah kulo Shah gha pünamu tili awu shi ghi no, Sümi kükami eno khükami kümtsü shikipiye shi ghi awu kulu keu shi awu hola chingo tsükeu. Pana ashe hove ke ti shi peni, patsa keu no ngo chiluva no shi. Ti chighi saje pe keu te kümsü ju keu pani. Ningu ideo kuno pututa kuhou la akhemsa sü küpütsa no, hiye shikümtha keu pani kecho. Nketi atsa tipau la kükami misholu kemi nipla pikemi ye kümtsü chipani. Pulomo kemu no nisho monya ake thono, tongno nipla kumi monya ake thono, misholu kemu ta ye ta chipe pi pancho. Nke. Hiye achinimi, akhemi, eno kükami no kha no shimkeu ke thono, kükami gholikhimi shimla, akhemi gholikhimi shimla, keno ngo kupnani, kükami kulova na, akhemi kupnani, neti pencho. Ai, ningu chighi saje, sima saje, ningu ithe chikütsa ke lau ke moka. Neti ukumsai, 5% ke, 7% ke, 10% ke, vai ningu chighi saje, kütsa ke lau ke sha. Ne pinka ye chighi saje, chikina sima sai, epi kütsa ke lau ke thono, ite ye chighi saje, sike puke, epi ayu ye te. Ta, kagamo veke puke bini chikimsani, nongu no kishe puna ngena mthakem. Chena ningu hi azu no khakta hindu, ni kükümsü hi pesa annual session la pelo ne pini chi. Azu chini, keu nongu ghe, pututa pula wo kela, aküpüghü shilo na, hi pula küpütsa ju. Eno ningu ti pelo ke pushini. Kema atsa ye ike. Chighi saje sima saje pi küpütsa iko lo ke ti kitla ve jawa ye. Achikina sima saje pi ningu ti uchi ke. Nkeu ti, azu pastor ti pilancho, tishena, ighono aghamshi shikimthi no na aghoche kivi kagha pesü ningu tsütsüke, ne pishipo ishijo aghi aghami ye, asukhu ighono alo shighi aghini cheni, azüta alo shimla aghini cheni, aphighi ighono alo shigholo ani, kughongu ni kükümsü la ye, niu no mla phelu keu pesü, timi kiu keu no ighono alo ye. Alo ksa sha no mla keu pesü tsükeu, ti alo ke pine, tishi kümsa cheni na. Kuno kuno kuhou la shagha pum tishi peni shi cheni keu, nongu no tishi tsükeu, ighono amlo kiküshi khiluva tsa. Eno nongu kümtsü shikimthi ani, eno aghami kütami ghi, kapütsa no tishi pututa no mla keu pesü, tsüke pu shikeu no, ighono alo no kepi, pilo ancho. Aqo tsa küpütsa kepu lakhi kini akeu, kagamo veni pe akeu ye hili no ishi küpütsa veni shi akeu ishi pe, kumo veni. Ino lakhi ighono akhemi ju imlo kichekeu. Ye no kükütsü. Nono ikuili ngono nkütsü chekeu. Togno ono no kiuchi. Tipau gholo no, nono kütsa keu, pape ghi kha ghi pa timi no itaghi ala aki keu shi ghi no ikhilu ajengini. Kene tihi, nongu kula hi pinchani. Akiniu. Kuchou ye sünna ye pa keu, kikimiye, alo kikhe, alo kivi, kya kula alo keu, hipaqo ye aghungu khathi. Akhemi no tipaqo pighi aghi puna. Pishipo nono kutu kulu, nono küsükhi kulu, kya kulu. Pishipo tipaqo ithulu no, niye kuno no kiva cheni. Eno no vecheo no, akuho mqo ghi, nighi no to kaptsa ngipi. Ighono, alo la, shimla mkha ni pa to kaptsa ngipi, kümsü keu acheni keu. Akuhami no nongu sho pishipo jukela, hipaqo lo shukhono nongu kiu acheni. Nongu no tushakhi puna, phiu kela tushakhi, phekhive kela tushakhi puna, nye ayala wala, ashla la kinye, aka kinye kinye mon, ikemu nye o eu nye, epi nono tishi tushakhi akemu, nye tishi amlo la tumsa namo, ache chi pipena tushakhi nge ono kushokti shilanye. Nongu tishi tushakhi vekemi. Nongu no tishi tushakhi no tipau pape chekeu. Noku pulu tipau la pishi kujono. Nye nongu kiu acheni. Nongu shikimthi tipaqhe mna tipau gholo no tishi. Nishika peni saphe tsa peni ke. Nongu khumjani. Küsüqhi kulu kutukulu akhoto, ighono ni kivukhu gha makau shikimthi akau pushito. Ina sümano, pawo va kemu, ina kükami ke, apunna sümna kai ke, hi toi kibla kükami pchentono. Achipiu tsa, ighono kive chikim. Ningu hili vetha kulu shi masa ke. Kili kena ye, ek gamnam kalo ke. Wa ma hi panna hi ma ye kuna ne. Hiya mka api pike bukmo. Ni ne pinkau ye. Hiya chipe. Atsa ye ishi. Wo mo pune ishi shopa masa. Chena ka masa. Ene ishi pike lo kila na. Ighono. Khakhale ke ti nya na ye, ye positive yo. Ye kono positive na shikhe tsa ye to na, ya kau na mkalo ye bi pa ke pu ka ni. Ne kya ni nong kümtsü putu ta pula. Kakam sa sü kha ni. Hi ye kona chi ni. Ni hin nong kam ga ni pulo ben. Nke ni ma hi pa ko ithi re sau ma sa yu nlola. Yes, me kuna kya, apa sa ku ta kha kya, hi ta kha pa ni. Ke aji pu nyola pi keu, tibe thalu masa keu gha ini, ke hiri pesü pilani. Tina ina, akhemsho jukhul che keu tsa. Akiniu shire, irengu ye hi CLF hi keu kya. Irengu CLF hi ye akhemlo no kümtsü wala kuposhu kulu. Akhemcho. CLF ainge ono SBAK ainge. SBAK ainge ono CLF ainge. Kuma kutu ta kumogene. Kuma lakhi. Chandi. Oka pala hilana number yapai hidona aktsü shisupai ke tuiku. Atho. They are just two sides of the same coin. Eke ho, ning CLF ngo SBAK ye lakhi ke keu kena. Hina SBAK ghütsüghi APT, nyechi kümsa chincho. Akiniu shighi, CLF hipau vecheono akuhola, akuho veksa, momu akuhola akikili ayoku shayu, sürütsü chekeu, akükümsü sürütsü chekeu. Dehi, nishi chulge, nongu khathava banna ti, hingna hi tiu ye CLF ye Sunday la kuwa mapi. Te kona chipene shi, CLF kwa ne pula ya pula kishwa la mtana shiwe. Aga me ka kale na sma ne shi Sunday kem. Te kona ka tumsi ki ne, aga na tim na pi phemo na mo na ti shi betha pula shi kumsulo na, aka pol ti sha ki. Ya chipe, ne he lo na CLF ipu ye. Aki gil sils chekeu. Nna council la ngo ye, nye kha council lo CLF recommendations ko, and pe pungwa tsau, and pe chiga pe nye phija ke. Ku recommendations ga. Ano ngo kiu, kükümsü so council la siken. Jua ke, yogo no nong shikim ke, nong hi toi ku poshu na, hili na kuchugo na, hili na, aka poshi ke pesa pe lo ga yo, akivi pe lo ga yo, thulu na. Yogo na shikim ke ani. Ena, ina chulge CLF team attack sheva bani. Nke. Team attack azum na keu toi tishi akükümsü kivi pesü ighena. Süm kuko thuku bu kümsü peri chekena. Itaghi tishi pekpe wona nke pinye cha kupru chani. Team attack alo kivi shi toshe tsani. Timi aphau toshe tsani, nongu no pe akeghulo kila kütsü kümna mono o, ishi ado kivi shi o, ashe tolu ke, ighono mgha. Timi akeu ghi kütsü kümna mono, no vecheo no aküpüghü kivi tomo süghüna, akuhou thulu penke, nongu lau lakuju akeu tsa pesü hi pilo ani. Ningu, kümsüju masa kepu, kitila ani, hile hi report tsüpa keu la, nongu juve aghinani, hile hi ni shuju keghulo kila, SBAK la ite pastor akheno shikuthu, SBAK appoint ani, 16 no local arrangement. Women pastor no akheno 18, youth 76, children 41, music 6. Ashe shina kütau ghi nani kemu, nye lakhi kükümsü, youth, children, ningu hili ye, kualaba kükümsü ipeghi nani kemu. Youth and children, kuangu youth la invest shiakeu khilemu loss kha kini, children la invest shiakeu khilemu loss kha kini. Thogho ye panani kuana he general shinye shange, women shinye shange. Ishine ritli na aki vishi kutu pesa kheva pa ye thogho ya küküpuna nkhen chingyo. Ye thona ika keive ke chuna ikukumo na sükümta ku ye panani awa shichire no ngwe wana ga sake. Keni hili hi kitila ishi kükümsü. Ani ngwe ye kughola una shauna youth and children shikumtol nangya, ni nong pala na ghe, ya kükümsü shupin shani. Akiniu, akhim, akümla, mla puna, adoto veke ulekila. Akhim tomo, abe sabi ki itulchini. Net ne ghono, ikükümsü pevani. Aye, awashi, akela, kupu kuno shana. Khuloko, shiveke tiuna, ala shekai vekyu, ekimiye mkhe vekyu. Eghono kümsü masa ke pangini. Mgha na ajanli akivi qhephelvena, ajanli akichua itiuna. O, God sülva ye te kum mocho. Kema ti mo kela ye kümsü masa ke pangini. Ningu akükümsü pevani. Nile ghono ikükümsü pevani. Hikini, epikeu te mtsumshe mpeni, kemu netli ghono ikükümsü pevani. Ikükümsü kuya ngena ye, ampemla kikinimla ye kititi piva. Nongo chula malam ta kemu, ningu akükümsü lakhi, aküpüghü lakhi, ena mlawana ye, kiu keu kukena lakhi tipula, akhemra uno adoto veke ulokila. Panongu pension benefit mo puna yearly pension keu, monthly pension keu kena lakhi 6 months aputsai epi akükümsü pevengini. Khetoni kine no mkupti mkupung kuona shilnya lamtha ikemu hiye shive masa putsapi ni kükümsü peveni, no ghitli no kükümsü peveni, no kighintli sütsüpengike ti hi nongu sasü küsajani. Alo kivishi shi ghenguno nongu sasü shi kuposhulu ke, ighono alo shikimti. Hi toi ishi, kuha ghi kunye, khilemu ithumla pike, ishi ne ishi, akhem ije je kumkha ghi ke, ya gha khena, amlo kike. Nongu alo tsüme akithimi, sakphemi ije je na, akükümsü lakhi shena aküpüghü shike, kusheni no tomlangya. Nongu shop khitbe shena nighe msamoi ghumono azu chuni nongu kümtsü shikimti.